Күнәкші болсын, сіз жаңылқа қарайсыз бұл саат қабартымал қарынды шауында болған бір қауымағыналы ішпілі, сізін мен жаңыр Азлан Мариям шағыры етемі. Юрий Коков, қырал басшыны май айда указларын толтырупы, әм социально-экономика ұзда бардырылған ішіне тентуі мониторинг әтубілі байламлы советіне жиылуын өттіргенді. Жилуға баш федерал инспектор Алексей Вербицкий, парламентный башчысы Чечелян Ануар, премьер-министр Константин Храмов, министерство албла ведомства ламбашчылары, шахар им район администрации ламбашчылары қатышқандыла. Түбешуде советіне үсіміздегі жил май айда өткен жилуында белгіленген бұйрукла қалай толтырылғаларын, жашауда қалай бардырылғанды сүзгенділі. Правительствоны башчысыны орынбасарлары кеслерін докладларын еткеннен сора, аннан ары Юрий Альтудовны уян аланы кәземіне, Ирина Марияшны, білім беру, ілмі ем жәштөлі ішлері жән бұл министр Нина Емузаван докладларына тыңла, бір қауым башқа құлықчыланы ғада тыңлағаннан сора Юрий Коков белгіленген бұйрықла, жәшауда қалай бардырылғаларына ик жаны атламла өсуді әсіленген черткенді. Март айна ахырындан, апрель айны башынан экономика көрімділі өскенді белгелегенді. Адамланы ескейм тозырағаған жұртладан көчіру біле байламы сорулаға да асламез бөлгенділі ұшақта. Юрий Коков бұ ұзда іш қалай бардырылғанына разы болмағанын білдіргенді. Қабырты малқарны правительствасына бұ болумыны сылтауларын білерге болумыны түзетір үшін амала ізлерге керегінді белгелегенділі. Украинада бола тұрған ішіле көп адам үйлерін, жұртларын, мүлкілерін, рысқыларын да қойып, башқа қыраллаға жерлеге қачқаларына сылтау болғанды. Қабарты Малқарда да бір қауым санаторийді Украина қачқыншылаға деп оңыла құралғандылы. Валентина Бланонна Сергеенко ата жұртларынан келген жарсулы білдіруліге үрененділі. Алан жешаулары ұрышға дер, емді ұрыш башлағына сұра кезуліге бөлінгенді. Отқа топлан атылғанына да үрененек болса да, ата жұртымызда біздің халқына душмалары деген атыны бергелері ба, бек бұшылуды деп жарсыйдылам. Бұл болымда ата жұртымызға қайтырамалыбыз, мадарымызда болуқ түйілді деп жарсыйдылам. Славянск шахардан келген башқа үйірі туған жерлеріне қайтыру ұмытылуды. Көп жылан ішінде копекні копекке сомны сомға салып, үй жұрт ішілерге күрешкенбіз. Жарсуға қарзатында қойып қачарға керек болғанды. Үй іш жоқларымыздан да қалғандыла. Бұ үйір тарғыларын айтып, алан тұқымларын атларында ашық әтмезі біздің тілейділі. Лебед санаторияда да Украинлі қачқыншыла жәшайдыла, адамла үйір-үйір бөлініп, әнші отоулада тұрғынлар барды. Мында алаға деп иге оңыла құралғандыла. Республика жәшағала да келіп, болушылық берге, жүреклері ашық ішілге қазыр болған көргістірге да қазырлықларын білдіреділі деп ұспас етеді. Начик курортының баш директоры Владимир Каскулов, республика жешағалыға. Саудлар болған адамлаға интернет амалда лицензия алырға оң берілгелі 2 жыл болғанда болса да, о заман ішінде республикада бір адамда аны плақайырламағанды деп білдіреділі ішілі министерствада. Сауд жүртүрге еркелік берген бөлімде ішілегелі білдіргенге көре, саудлары болғалла переучетіні ечеш орғалада не да қырал ұслуғала берген порталда да өтерге болуқтыла, бұл жұмышын тамамларға лицензияны интернет амалды алырға сүйгелеге женгіл болуқты деп чертеділі. Белгіленген заманға сауд жүртүрге еркелік алмағалағауа 3000 едері тәзір төлерге түшерікті. Бізіні беру бізге бөлінген заман бұшаладым. Пұсатта күні қалы, келерек та жаңылқылау да сізінің герилан сафар шағыры етерікті. Сау қалыз! Бүгін қабырты малқарда күн бұлытлы бола ачыла тұрлықтым. Зойск районда 28 градус белгіленеді, Меңгетау тересінде 20, Тырнауызда 25, Бақсан, Чегенін артқалы шахарлада күндіз 30 градус. Майын прохладна районлада 34, Теркемлескен районлада да Алай, Қашқатауда күндіз 30 градус, Нәлчікте 31 деп білдіреділі күннің халына қарушы.